nilima umhlaba omngakanani niyidalasi le-agripark? Mhlawumbi sinothetha apho kuna ngexesha enaniqala ngalo ukuza kule sizini ebenigqibo uyivunela ngoku. Okay, siqale ngo-100 hectares for iminyaka emibini, 2017-18 planting season, saphinda ngo-2018-19 season silima umhlaba ongange-100 hectares. Then after that, ku-2019-2020, 2020-2021, ukutsho kugangoku senza 1,500 hectares we-summer grain crop. Then ngeminye iminyaka ke ngosesiyongeze nge-winter grain crops ezifana ne-oats, Japanese radish, on average, which is about 700 hectares. Then xa udibanisile mhlawumbi about 2,200 hectares. Zeziphi indawo nilima kuzo apha ephondweni? Apha ephondweni no. Udalasile thina silima apha kuphela kule wadi sikuyo enkondlo kwentibane nakudidi, but ke sometimes xa umhlaba wethu ungentla kakhulu siye kwezinye wards ezifana no ward 18 koChefane, ward 16 oClarkbury, Gqobonco, mhlawumbi sezi wards zibe nhlanu apha eNgcobo. But ke kulonyaka if izinto zihamba kakuhle kungenzeka kuba iwadi zoyi-20 zomhlaba waseNgcobo sibe siyakwazi uzilima. Njengokusithi senigqibile uvuna isivuno sathengwa, nivune into engakanani kule sizini esiphuma kuyo? Sivune kuba silime into ezimbini. Silime isoya, imbotyi zesoya, salima ke nombona. Isoya silime kumhlaba ongange-112 hectares, then ibalance ibe ngumbona. Then i-tons zethu ngokwe-hectare zakwisoya 3.38 tons per hectare, which is a hectare more than, a ton more than abantu abalima isoya kumhlaba we-irrigation, and yet thina siyenza ku-dry land. So then safumaniseka ukumbona ke it's about 6.68 tons per hectare.